Takanang pulo untuang maso ko mah. Anak lah gadang-gadang, lah baminantu pai kasodo. Tingga lah badan tuo ko, tingga di rumah lapuak ko lah. Tu iyo doh yo. Sinan sadio mangganti Datuak Bau. Agak alai pulo. Kalau Datuak bujang, yo. Oi, kamai lu yo, Cu, singgah lu. Hei. Dek apo niniak ko? Sakik niniak? Jan baniniak ka dayan, Cu. Duduak ke wang manis ko dulu, kamai duduak, Cu. Ondeh, iyo teh sakik niniak ko agak-agaknyo. Bacu-acu ka awak mah, ha? Memanglah tuo san badan lah manjauah kasodo. Tu iyo deh, iyo, iyo, wang. Iyo teh lah gilo niniak tu, an. Tapuah apo nyo? Bacu-acu ka awak. Apo dek mangangato sorang jo Cu tu? Sakik. Ondeh, enti ado pulo datang. Tampan bana batuak agak mah. Eh, Cu. Kamai dalu ye. Ah, kamai. Kamai dalu, Cu. Apo kan yo? Ukuran cucu bacu-acu jo. Lah bau tarasok jo, ha? Sadarlah kecek ko nyo, iyo. Ndak obeh buak camanis ko, eh, doh. Bongak salero ganye. Bongak salero pajie ko ganye. Iki sanayang beb, ngaresan hala lamo ngacai hane. Nah, bayang-ayang bem ke awak. Macam deko ka nganti datuak. Bialah tido. Kaki baiak bantuak sabolah ko man. Ndak doh. Bialah indak. Bia tidak balaki. Ndak nio doh. Bialah indak balaki. Bia indak balaki. Ndak nio doh. Banyak lo pilihan niniak ko mah. Sudah. Rasonyo itu buruak ndak jomo deh. Memang sajak gadih lo mulai nan apo deh. Sampai kini ndak jomo deh. Ah, payah ko nak kan lai nampak ko. Niniak pun ndak amuah ka awak deh. Jan ka gadih leh. Ati mudo juo leh. Meh, tolong, iye, meh. Iyo, dari bawah tu, ban tadi, tadi. Anjak dia kau sanang-sanang, iye. Lah lamo dia omongan. Anjak juo. cucu sayang, ka mano lupo kan den ubek, manghilangkan sakik dai cu sayang. Kini tinggilah hati, nan lah lupo jo gadih cinto. Kini ayu mato manyadarkan diri kito ndak mungkin basamo. Ujan jatuah julih, saat hati den sudah manangih. Hijau buang sampai kalam, raso rindu nan dak tabongkar. Tiok malam den badoa pado Tuhan den maminta, agar Acu salalu bahagia. Walau awak alah bapisah, tiok malam den badoa pado Tuhan den maminta, agar Acu salalu bahagia. Walau kito alah bapisah. Ujan jatuah julih, saat hati den sudah manangih. Hijau buang sampai kalam, raso rindu nan dak tatongguangkan. Tiok malam den badoa pado Tuhan den maminta, agar Acu salalu bahagia. Walau awak alah bapisah, tiok malam den badoa pado Tuhan den maminta, agar Acu salalu bahagia. Walau kito alah bapisah. Iyo, jak tadi tu, apo politik maliang, politik maliang. Ayo, tengoklah, dang, duduak lah tu. Sudah, politik maliang tau ijo. Maliang tu. Tadi berita di TV ko tantang politik, ciek, tantang uang maliang, ciek. Tu tiada banyak ini tu. Awak nak lagu dangdut, bukan lagu kasidah, uang lagu ka kuaso ko. Bako politik maliang, politik maliang. Ayo ko main di siaran, ayo ko di siaran ni, bola tengok ah. Eh, lah mati lo lompuang. Eh, puang. Eh, tu dia, ha, mambayu nak ketek. Bulan ka bulan mahal tawi, nayok-nayok tawi je. Nan lompu ke, ha, kocok-kocok mati, kocok mati. Eh, molah, lolok leh. Molah, lolok. Wah, puang, ponyok dah tu. Ah, pikia lah lolok ah. Eh, oh, culok ka kina. Wang nak kira angek ko, ha. Apo lah ko? Ya. Suak, ya. Tong tuki tu mah. Eh, Robek. Woi, Robek. Lo, lo pergi ke tempat apo tu di lua, ha? Bunyi tempat apo? Apo ko, ha? Woi, bangun dah. Awak lo, lo, mau apo? Ngonang. Ah, tempat apo juo mah awak lolok, ha? Ya, tempat apo? Bangun dah tu di lua dah. Apo kena bagantung, kan? Dia nak pelolok kena. Bukan, bukan. Yang bagantung ni. Ha? Wah, lah pagi ai, nak ka masuak azan ko, ha. Lah azan subuh ni, nak ka masuak. Eh. Lah. Ada TV tu. Walah, ka masajik, walah. Cu. Bilo kan togak rumah awak gale, Cu. Sabar dulu, Di. Lamo bono so di adiak tabangkalai rumah ko mah. Deh, kok ado pitih sok awak ansu-ansu malah. kojo nak juo ado doh. Main teka-teki je lah. Contoh, gulo. Ha, jadi sambuang-sambuang tau, Wi. Ha, lah, contoh tadi lah. Main apo? Mai balong deh, kau mai. Kau mai. Asal pakai. Tanggeh buliah talingo dulu. Ha. Ha. Apo lo sakali nyo iko? Lai 10 kali ko? Selo. Copek, copek. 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 Eh, lamo, lamo, lamo. Wang ko, iyo urang. Aden tadi sakik wan urang. Iyo, suduang lagi manungku balong nang. Sakik ni, so. Jadi ko nang satu, eh. Ayo, lah. Pai deh, leh. Pai lah. Oh, urang elok-elok, inyo sakik deh. Acu. Ha, apo lai? Dak ka pulang ko. Alah sampai dong ka rumah Mak Acu, mah manjapuik. Mau lah pulang tu. Indak. Maokalah dio itu. Indak, indak. Ndak bisa dek den tu kalau ado-ado Acu. Potang kau nak kena tu. Mau lah pulang, Wak Acu. Indak. Acu, sayang dek, maokanlah di den ko tu. Molah awak cu pulang ka rumah. Adio, pailah jande yen kau rayu, kau suo pulang leh. Indak den pulang juo leh. Acu, acu, sungguah hati den cinto hanyo di acu. Putuih ati dek indu. Molah awak pulang tu. Ndak ka dapek juo leh. Ndak ka dapek tanggalang jo dek Acu leh. Ndak ka dapek cote-cote juo leh. Den batua-batua sayang dek Acu. Molah pulang wak tu. Potang ka lalau den. Ini ko ajak lo den pulang. Baa ko ajak ko ko? Maleh den pulang leh kalau sudah ko ko. Potang sondokan indak, kau walau-walau den. Ngapo kini mamokak, maajak den pulang. Ngapo kini mamokak, maajak den pulang. Jan itu juo cubo, den sungguah marano, dek Acu tinggalkan, sungguah den manyasal, dek Acu tinggalkan, sungguah den manyasal. Jadi kini janlah kau bongi-bongi, cando apo pun paralu juo dek kau lagi. Sakali ko dio Acu baimo, kok ndak juo baubah, bialah kau manjando. Kok ndak juo baubah, kau kan manjando. Acu, sayang dek, maokanlah di den ko tu. Molah awak tu pulang ka rumah. Adio, pailah jande yen kau rayu, kau suo pulang leh. Indak den pulang juo leh. Acu, acu, sungguah hati den cinto hanyo ka Acu. Putuih ati dek indu. Ndak Acu ibo ka anak, ndak Acu ibo ka den. Baliaklah wak Acu. Siapo lo ndak kan ibo ka anak ko? Tapi ko parangai ko tu cando tu tahu je. Sabonto-sabonto balau lo den. Tu sudah tu mangengek-ngengek lo japuik den yo. Maleh den ko kodok tu cando ko. Pemirsa, jumpa kembali bersama kami, Kambe TV, dalam acara Ekonomi Pedesaan. Dan sekarang kita akan berbincang-bincang dengan beberapa orang masyarakat kita tentang ekonomi. Kan, kadang-kadang ogo gota kadang turun, kadang-kadang naiak, nampak kan. Kadang-kadang lai 5.000, kadang horam sampai 5.000, nampak. Jadi, papayah iduik kami, Pak. Cecenda kami di kampuang ko, Pak. Oh, begitu. Jadi, harapan Ibu ke depannya bagaimana? Ayo, nan giko, Pak. Nan katuju dek kami tu sebetulnya ya, Pak, ya, ogo gota tu harus dinaiakkan tawi, Pak. Apalagi kini kan, Pak, musim pangujan. Gota pun kadang-kadang lah muak, Pak, nak pun mau turun. Mano tu lah muak, den? Deh, ontok lah curah lu ke, deh, nak masuk TV kan, masuk syuting, ah. Deh, urang sotonyo. Nyo ndak pandai doh, Pak. Bialah den mangecek samo inyo, Pak. Nyo, den nak masuk TV juo. Weh, deh, yang di syuting dahulu ndak acu doh. Jadi, cando itulah, Pak. Nan katuju sabana dek kami masyarakat tu. Naiak terus lah ndak ogo gota ke nan, Pak. Jalo lah, Cu. Jalo dah, apo lah, Cu? Wawancara lah, Cu, tu. Eh, Acu. Den dahulu. Den syuting bagus, ha, sadang apo, Den lah, Cu. Jadi itu nan katuju dek kami nan, Pak, den cando ogo gota ko, ye. Pokok si bahaso Indonesia ko malu den, eh. Maluan den, eh, ka urang. Apo je mah, den lah, Pak. Deh, ko ye. Acu ko ye. Nyo ye. Bakosiok, bakosiok. Lah pandai den cako den mah. Lah den sabuik ko jo Acu mametang gota bagai den mah di situ bagai den mah. Tapi apo je Acu manyolo-nyolo je. Patuik dapek piti wak sadio cako doh beda Acu nyo. Ayo, kalau sudah cako nak Acu dah bacito jo urang tu nak Acu dah. Patuik dapek piti wak sadio dah. Dapek syuting. Dapek piti ka dia tu. Iyo. Itu dibawa piti malah masuk TV mah. Iyo batanyo nak lo jawab deh. Pak, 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 Pak. Apo tu? Nak mangkik den cako ko, ha? Pancik pun onda, ha? Ndak jadi mangkik tu. Iya, bagaimana tanggapan Bapak tentang ekonomi di saat ini? Ha, iko teh ekonomi ko. Nak mambangkik den cako ndak jadi bangkik tu, ha? Leban honda pancik, ha? Payah pulang. Pak, sebentar, Pak. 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 Janganlah, Pak. Pak, kami lah, Pak. Kami lah, Pak. Apo, Pak? Bacito, Pak. Ya, kami lah, Pak, ya. Pak. Kami lah, Pak. Siko, Pak. Siko, Pak. Sini, siko, Pak. Nyo ndak pandai Indonesia, Pak. Belek, Pak, malu awak, eh. Maaf, Pak, Bu. Waktu kami sudah habis. Jadi kita jumpa di lain waktu lagi, Bu, ya. Demikian laporan kami, Kambe TV, dalam acara Ekonomi Pedesaan. Terima kasih.